due ragazzi molto giovani. So I would like to show you something. I have the pleasure to have here with me two young couples. Fanno parte del nostro sistema, si allenano, si impegnano. They are part of our system. They practice. They practice a lot. E vi chiedo però di guardare non solo come sono vestiti, come sorridono, come ballano, la tecnica, la figura. So I invite you to see not only how they dance, how they dress, how they look, or the technique, ma vi chiedo di guardare oltre, quello che solitamente nessuno ne parla, nessuno lo vede. So I would like that you put attention in other things, the things that nobody speak, the things that nobody see. Ecco, io direi di accogliere subito con un grande applauso Nicolò e Shadei. So I would like to I invite you to do this applause to Nicolò and Shadei. Ancora un forte applauso, grazie ragazzi. So big applause for this young couple.